الجزائر وضعية حرجه. هي حقيقة في الاسواق العالمية المواد الغذائية زادت au niveau des marchés internationaux، les denrées alimentaires، le prix a augmenté, etc. Parce que la demande, elle est forte, la production a été un petit peu médiocre dans certains pays. Donc c'est normal. Mais احنا عندنا مشكل كبير في الجزائر، c'est que هذا الخماج اللي حاكمين الجزائر هما بعد يفافوريزيو دركا la spéculation. يعني هي الامور déjà ناقصه، l'importation officielle ما كانش. Le problème، c'est que هما ils sont en train d'importer de manière clandestine. Ça veut dire l'importation كاينه mais elle est clandestine، les prix طالعين في السماء. En plus، ils favorisent la spéculation. يعني كاين des grossistes، des importateurs دركا راهم يستوكيو في السلعة et avec la bénédiction تاع تبون وصحابو وزير التجارة et compagnie. هذه دوك تشوفوها قدامكم تمشي في الطريق. Mais je ne m'adresse plus بطريقة مباشرة للشعب الجزائري parce que راه قاعد يتاقلم مع كل الوضعيات، يعني ما عندوش الجهد باش يقاوم حقيقه. Malgré الزعف كاين، la colère est encore là، mais le peuple n'arrive plus à se battre، il n'a plus l'énergie. Je m'adresse aux Algériens de France، aux Algériens du Canada، des États-Unis، de l'Angleterre، de l'Écosse، d'Irlande، de partout dans le monde، de Suisse، d'Allemagne، de Russie، partout. C'est à nous de créer une force de frappe pour libérer les Algériens de l'intérieur. Les Algériens تاع الداخل، ils subissent de tous les côtés، tellement ils subissent، قريب بالنسبة لهم دركا ولات station d'attente جهنم. يعني ما عادوش même pas يمنوا باللي كاينه une vie اخر ولا une vie meilleure. شغل والفوا le rythme هذا، le rythme تاع الحقره، تاع الضرب، تاع السبان، تاع les pénuries، تاع الفقر، تاع الميزيريا، تاع الماء ما كانش، transport ما كانش، électricité ما كانش، انترنت نتاعنا ديما ياكلوا ال requin. Apparemment ال câble كلاتو حوته ولا حبه سردينه ولا je sais pas quoi. المهم، زيد على هذا la classe moyenne اللي عندنا ولات classe moyenne ضعيفة بزاف. ولات la classe pauvre هي la classe moyenne، و la classe اللي كانت pauvre ولات la classe اللي ما نهضروش عليها خلاص، les parias de la société، يعني مهمشين المجتمع، قريب ما كانش، قريب مش محسوبين عباد. كاين un professeur دوك انا نشوفو فيها ويقول لكم باللي y a pénurie تاع دواء. Oui، كاين pénurie تاع الدواء، والدواء اللي كاين نصو ما يصلحش، نصو les molécules ماشي ملاح، mini-dosé، tout un. يعني الجزائر الداخل même كاين اللي يقول لك عاجبنا الحال وهذه هي وشوفوا دول الاخرين. ما نسمع لكمش. كيما واحد vraiment مريض، un cas pathologique، ما نسمعولوش، لازم نداويوه دراع عليه، c'est notre devoir. Donc, il est du devoir de la diaspora, enfin des Algériens étrangers, déjà de créer une vraie diaspora puissante. Et on va s'opposer à ce pouvoir criminel، à ce pouvoir génocidaire، à ce néocolonialisme extrêmement virulent، extrêmement criminel. Donc la situation est là. Donc ما عندناش نقدروا نقول لكم هاي خصت الفارينه، هاكم في الفارينه، الخبزة زادوا السومه، ها ما كانش، الزبدة هاي تولي ما كانش، السميد ما كانش، غدوه ما على باليش شنو انايا، الزعتر غدوه. المهم هم bien sûr نجاوب ثاني بعض الناس اللي يقول لك انتم عايشين في الخارج خليونا حنا نعيشوا. ما نقدرش نخليك تعيش في الزبل parce que الا كان انت زبل بلادي ماشي زبل. Donc نقي بلادي même منك انت نقيها. لازم البلاد ثاني نقيوها من الناس اللي يحبوا يعيشوا في الزبل، ما عندهمش مقام يعيشوا معنا tout simplement. على بالنا باللي التعقلم نتاع الشعب عاد يبان، الشعب بكل سراق، الشعب بكل escroc، الشعب بكل trafiquant، الشعب بكل، c'est normal، il est en train de s'adapter. الشعب موش حاب يعيش هكا، il est en train de s'adapter à un système اللي ما قدرش عليه. علاه ما قدرش عليه؟ Parce que نهار دار ال courage وقف وقف رجل واحد، جاو ناس كلحوه، tout simplement جاو ناس كلحوه. Donc الناس اللي كلحوه، bien sûr il a perdu son énergie، لقى روحو في l'impasse، قعد في l'impasse، ربع رجليه، ما قدرش même pas يهز يديه للسما ويدعي يقول له يا رب العالمين ارفع عليا الضر. D'ailleurs، j'ai demandé للناس يدعي، والناس اللي تامن تدعي، بالك ربي ثاني يشوف البلاد هذه يرفع عليها الضر ولا يبعث لها اولاد الحلال اللي عندهم les compétences nécessaires يهزوها. Parce que الجزائر réellement جنة جماعة، مش جهنم. هما ليهم هما جنه، ماشي غير جنه، جنة فيها فطايري، لكن الشعب راهي جهنم. منظومة تربوية ما كانش، les écoles ما كانش، ال niveau في الصباط، que ce soit في الجامعه، que ce soit في les écoles privées، les lycées privés، ما راكم والو. كون يزيدوا عليكم هكذا مع 10 سنين، خلاص تولي ركام من اللحم تمشي على الارض، لا شخصيه، لا قيمه، لا اصل، لا مفصل. Bon، la corruption، c'est un système inféodé, tout simplement. C'est un système qui permet des passe-droits, qui permet يعني نوسخوا بلاد. En fait, c'est ce qu'on appelle l'alchimie de la mauvaise politique. كيما قال Lamine, il faut commencer par nous-mêmes. Nous-mêmes, je vais parler uniquement حنايا اللي رانا في الخارج. حنا هما اللي لازم نڭاجيو على الجزائر pour sauver le peuple هذا. بصح نهار الشعب هذا ان شاء الله نفتحوا له طريق، vous allez voir que le peuple في البلاد الداخل يقلب الدنيا et dans le bon sens. On n'est pas une diaspora parce qu'on n'est pas organisé. ماناش منظمين. ماناش منظمين، وما نطلبش يعني من الجميع، نطلب من الناس اللي عندها النية صح، اللي فهمت باللي التنظيم نتاعنا في الخارج يخلينا même في الخارج محترمين. déjà عايشين محترمين، يعودوا يحترمونا اكثر، نعودوا بقدرنا اكثر. والناس اللي عايشين في الخارج على بالهم واش معناتها، على بالهم واش معناتها la communauté chinoise، arménienne، libanaise، et cetera. وحنا ماناش organisés خلاص، alors que nous sommes une puissance à tous les niveaux، intellectuelle، financière، par le nombre، par حتى ما نقولها كلمة مش مليحه، c'est-à-dire même par le taux de natalité تاعنا، on est très nombreux et on pèse vraiment notre poids réellement sur la société هنايا. donc من دور الجزائريين المهجر هو صح دور درك نتاع الصح تاع de vrais combattants pour la cause nationale. Et quand je dis la cause nationale، la vraie cause nationale، يعني une nation unie، unie avec une histoire numide، avec un ancrage à la terre، au sol، à l'histoire، tous les combats، les batailles اللي جازوا علينا، les guerres، les royaumes، les différentes influences، كامل créent chez nous une richesse. بصح jamais on perdra الاصل نتاعنا. من قال حاد عن اصله او قال مات فقد كذب. Jamais. C'est une terre amazigh et nous sommes amazigh. Il y a eu un brassage، mais ça demeure amazigh، comme il y a un brassage en France، mais la France est française، elle n'est ni allemande ni italienne. Nous aussi، nous sommes amazigh. اللي ينكر اصله غير وليد الحرام. ما ننكروش اصولنا، حنا امازيغ tout simplement. Donc c'est aux Algériens de l'étranger d'abord de créer une grosse nébuleuse à la diaspora très bien organisée et libérer la nation et injecter une vraie dose d'oxygène. كون جيت على بالي باللي النظام هذا، على بالنا به باللي النظام يحب الشعب، درك نعطيوه une vingtaine de solutions économiques pour dépasser la crise هذه. Une vingtaine de solutions économiques réelles. الشعب والله ما يقيسوا الشر. بصح على بالنا نظام خامج خبيث.